И ето ни отново след изненадата. Бучукарик изненаджени, Кирян Манги, Буци Манги Мило, сега първо и първо. Значи Дикромо студио, со спреминес е романи телевизияки, нормално. Амаре телевизияки, романи телевизияки. Е магала катарте вакерав, са амаре роменги. Сакой сока дикел моментано, такава спектакл, но шоу. Мангав, те у вас сарине ек, ек вило, хем те помаги нас, колко ли амаре телевизия, ке романи телевизия, те у България, та воламе романи телевизия, романе гиля, те шунен, канака манген те шунен, амаре гиля, те пишинен ек смс, те авинен тумен, хем те пенен, ме мангав, кай гили катари джансер или катаро, Тони Стораро или катар Исовка Маринова, катар Ахмет, катар Звонко, катар Рамко, катар Амаре Терне, певацора Соси. Ама мора тола мен, амен, амаро. Ем за кеске, актар Молинавту мен, Саринен, кой сока шунел, миро сеси, миро гласо. Амаре пралеске, ояшар, бугарашар, со керока я романи телевизия. Соске колко римануш, никаш нашти, нищо ти успинов. Меда нашти с това звезда, ако тумен на прихватине нас ман. Миро гласо на шунена сас, мена нас това вникат джан север. За кеске, палева керав, са кой сум ангел те помагинал, амаре телевизияке, месим ко прво тан, сока помагинав, ем мислинав, пакявда, мире колеге са сусики България, емки Македония, емки Сърбия, са амаре романе, звезде соси, амаре праля, амаре чаве, амаре пеня, ка помагинен, ем исто амаро народо мангава, орома сарине те помагинен. Кобор шай, мала керен, а мена штина найма бут. Ек лево, ек лева да те бичален, а вка си доволн. Соски катар будже нека на кого по ек лево, кода ака барол и циф. За кеске манге си бут мило, меди клема канал студио си када манге амаро право яшар, манги си бут мило, хем бут разочари месиум, нормално, со скевов, коркори покушинов, а менге сате керов, а в качаво. Ама коркори, нашти, ништо ти успинов, мора амен те дасле малко пико, за кеске, сарине, това, ек, хем те кера амари романи телевизи. Тове сърст. Тумен да тове сърст. Добре.